nagtinganan ti oras nga inak ipapanaw dita arpad ngam dawat di kan tukat mangliplipat ikarikan kabiyag ko agsubliak agnanayon to asikat laglagipad tasikala ang biyag ko ay ayatet mamati ka din tumamaliw to'y kari asiksikat itong palko kan patpatgag o biyag ko ag pinakadatan inakun panawan kan talagip mo din tumapunas nga ingganat tong palbiag ururayem pipinagsubliken ka tainak tutumpalan di sa pata nga uray no umadayo pumanawak ikarikan kabiyag agsubliak o biyag ko wag pinakadatan inakun padawan kan talagip mo dito mapunas nga ingganat kung palbiag ururayem ipinagsubliken ka tainak tutumpalan di sa pata nga uray no umadayo pumanawak ikarikan kabiyag ko agsubliak